umwana gusoma grade kia gatatu ule emiaka 53 nigenyora asa konguliti kulelero chinga kiabaga kwegwa marwa amono mwamate na kunywa asaba agagotinda anigo akolekana chinsamo cha mabiria ananelio ndonga sub location ime ya Keumbu location ibunge Nyaribari chache county ya Kisii elejo nyona korwa human rights nigo aberega kugikerege korekyo asaberega kubuli mwamato yoko imukeriwe getambokero kya bwango asabega baiboli babere boigo bakugania umukagirwo yo anyareko ba agako imukeriwe bitambokero asamarieta yonkoro kweleja anyona kurwa human rights office Kisii wana nyorire report yogo ichania kurwa sensema ya Keumbu aiga Keumbu location Liondonga sub location na report twanyore kurwa se kinyorokia amabiria mabirigere angena yancherero gorogaiga inga omuntu okonia marwa asiriti kulia lero iganyora umwana bumwamatoye oimoka igoro orangiri umwana uyo omamarwa omwana uyo nywa marwa omwana ore 8 years umumura utamanyiti kende kyonse omanya koma marwa omwana uyo iganywa marwa pakotinda mpaka yaikera omwana uyo retirinya kitali Keumbu gorogaiga okoreirwe huduma na bono iga omwana uyo wansire kugeni nyuma y'omongina ngina koma amabere mpaka yaikera acha kurusia marwa ya kidogo nyanga maru antabi kanyana motavia ya tatara chikongi tantai kanywa nani ata ikananyu natinda natira nenga soma grade miaka 8 mangana nera jema mama mwana oyo igo ndano gukumyo kone narerire bakanaro sire mwana ne gaira maru ka kiga ichembrage gotu mwana no chagutina na bakane 10 naira na korera narure korera bakana chandiki na ichana chabaka Keumbu na like statement police narure kulike statement police na kire chief enya no mugambya omanene na matebi uno mwana irwa maru matebi gando liko bwatopi na bwatropi no nye bwati omuntu yokonia marutenga natamanyikaniti is very well known no muntu manyikaniti bya sana lakini yala ambao anafanya ameenda kinyume cha sheria abasigari babwatirane na umuchibwe area ya Liondonga na assistant chiefs wala ambao wanahusika ionekane kwamba amuntu yo bwati with immediate effect